Ffeindio uh, falle graidd neu, neu teimlad be da ni'n mynd i datblygu dros yr, yr, yr cyfnod ymarfer. I dechrau chwarae gyda'r themâu, dim angen bod um, dau berson angen yr un iaith i fod gallu deall ei gilydd. Be da ni'n mynd i greu yn fama yn, yn dangos bod ddim angen ffiniau a bod ni'n gallu ffeindio wbath cyffredin yy mewn pobl sydd falle 'di dod o rywle hollol hollol wahanol. A bod hwnna'n hollol iawn, bod hwnna'n peth dylwn ni fod yn dathlu a ie, dyna beth yw e, dwi'n meddwl. I fi. A ti. I mi.